Lalu berita kepenudi, sepenyampau 252 penyerta ngari ke bagi menua Sibu, Mukah ngau Kapit, deka mai juluk kontijen zon tengah ba Lumba Sarawak Susat 4 2026 ti deka diatur di Sri Aman, Betong enggau Lubok Antu berengkah 5 nyentuk 8 Februari tu. Residen bagi menua Sibu Muhammad Porkan Abang Budiman madah, bala penyerta nya datai ari 45 pegawai enggau urus setia sereta 205 atlet, manager tim enggau jurulatih ti deka ngambil bagi ba pekit besai nya. Kontingen zon tengah akan mengambil bahagian dalam kesemua 11 jenis sukan yang dipertandingkan, yang dipertandingkan, iaitu angkat berat, berbasikal, bola jaring, bola keranjang, karate, pingpong, petong, sepak takraw, softball, taekwondo dan juga tinju. Proses pemilihan atlet telah dilaksanakan oleh 11 persatuan sukan yang terlibat dan berjalan dengan lancar. Manakala latihan pusat telah bermula sejak 5 Januari yang lepas bagi memastikan tahap kesiapsiagaan atlet yang berada pada tahap optimum dari segi fizikal, mental dan taktikal. Ia nyebut perkaranya ba pengawak nyuak tambai ngau jersey kontijen zon tengah Suksar 4 2026 di Stadium Tertutup Sibu kena hari Satu. Kelimpah harinya, ia madah ke kontijen zon tengah dekat berkejang ke Kelang Suksar 4 kena 3 Februari 2026 lalu ditagak pulai kena 9 Februari 2026. Ngenang mission kontijen Muhammad Porkan tim Tuai kontijen Chief de Mission kontijen zon tengah Suksar 2026 madah kontijen zon tengah bisik juluk ngulih ke 19 midul emas, 20 midul perak ngau 30 midul engkeraju, bersemua 11 main ngau lumba tinurun berpekit. Sebagai rekod pencapaian terdahulu, kontijen zon tengah telah berjaya meraih 50 pingat emas, 47 pingat perak dan 54 pingat gangsa dalam 13 jenis sukan yang disertai. Pencapaian ini menjadi memanggil semangat kepada seluruh kontingen untuk menampilkan prestasi yang lebih cemerlang, cemerlang pada edisi kali ini.